Assalamualaikum. Astagfirullah, HP ini laju kalah aku. Maaf kelak, dak tahu aku. Aduh, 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 aduh. Noh, ngapo palak kau tengleng cak itu, Bek? Salah bantal, ah. Salah laju noleh kanan. Nah, kacau nian kau ni, Pek. Sore ni kito main futsal, Pek, memperebutke perempat final. Kau tu lah kiper andalan kito. Siapo gek kiper man kau tengleng mak ini? Iyo, tahu, Wak. Katik galak salah gacak ini. Sini, kagek Amadon kau nyembuhkannyo. Ku keretak kepala kau. Oi, payo jangan cak kio, Andon, gek salah urat wong. Tenang bae, lah lihak ai aku ni. Sini, Bek. Duduk sini kau. Aduh, aduh, aduh. Mano ni? Bagus bangkunyo, gek nyampak aku. Aduh, aduh, aduh. Lemes ke kau tu? Aduh, aduh, aduh. Nian apo biso, Wak? Tak percayo kau ni. Tenang bae, lemes ke badan kau tu? Iyo. Jangan tegang nian, eh. Iyo. Lemes ke, lemes ke, jangan tegang nian. Cak mano, Pek? Lah lego apo? Be, iyo, Ak. Lah ilang sakitnyo. Hebat anak Madon. Daun selontok ni, Bos. Loh, ngapo tangan kau cengkong mak itu, Bek? Tangan aku ngapo jadi cak ini? Nah, kau salah urat dio pindah ke tangan malah. Tenang, tenang. Gek Amadon bener. Aduh, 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 aduh. Cubo gerai tangan kau. Be, lah ilang gak sakit di tangan aku? Alhamdulillah, Bek. Ngapo kaki aku dak biso gerak ke ini? Kau ni, Don, gara-gara kau kan, salah urat jadi pindah ke kaki. Lumpuh dio jadi nah. Jadi cak mano, Bol? Ini gara-gara kau nah, macak-macak. Ya sudahlah, kito bawa di tempat yai be, diurut. Yai itu ahli ngurut.